Governu autoriza despeza ho valór dolar amerikanu millaun 10 hodi selu dívida husi ospitál estranjeiru sira. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru estraordináriu sábadu ne'e, Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, hamutuk ho unidade ospitál internasionál sira, halo aprezentasaun ida kona-ba prosesu transferénsia pasiente hodi bá halo tratamentu médiku iha rai-liur, no kona-ba montante dívida sira ne'ebé tenke selu. Nune'e hafoin rona aprezentasaun husi Ministériu Saúde nian, governu deside liuhusi deliberasaun hodi autoriza despeza ho valór dolar amerikanu millaun 10 atu selu dívida iha ospitál estranjeiru sira ne'ebé durante ne'e halo tratamentu ba pasiente transferénsia husi Timor-Leste. Dívida ba tratamentu iha ospitál rai-liur husi governu dala balu ho montante millaun 32, governu konsidera montante ne'e boot, nune'e deside hodi selu uluk balu no selu tan balu iha tempu tuirmai. Ospitál sira ne'ebé durante iha kooperasaun ho governu Timor-Leste, liuliu Ministériu Saúde, hodi simu transferénsia pasiente mak hanesan ospitál sira iha Jakarta, Indonézia, Malázia no Singapura. No governu mós iha ona hanoin atu estabelese akordu kooperasaun ho ospitál balun iha Darwin, Austrália, hodi simu transferénsia pasiente husi Timor-Leste, tanba distánsia besik no sei gasta kustu ki'ik. Antes ne'e, ospitál estranjeiru ne'ebé estabelese akordu ho governu Timor-Leste ameasa atu la simu tan transferénsia pasiente husi Timor-Leste, tanba ladauk selu dívida sira hahú husi governu anteriór, nune'e obriga governu atuál tenke selu, hodi ospitál hirak ne'e simu nafatin pasiente husi Timor-Leste. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.